Okay, so today we're asking the question, what does the Bible say about marriage? 聖書は結婚についてどう言っているかの話をディスカッションしたいと思います。So as Christians, we base our whole lives on God's Word, on the Bible. クリスチャンは聖書、つまり神様の御言葉を元に生活を送るんですよね。So today I'm not going to share my own personal ideas about marriage. なので今日はケルシーが結婚についてどう思っているとか、I'm not going to be sharing one culture's view of marriage. 社会における結婚はどうだとかではなく、I'm saying this is what God tells us is His good design for marriage. 神様がデザインされた結婚というのは何なんだってことについて話したいと思います。Notice especially that I said it's God's good design. 神様の良い、の良いデザインということです。I want to warn you that some of the things that I say today out of God's Word are going to confront us. 今日一緒に学んでいく中で、私これちょっと、嫌かもってところがあるかもしれません。So when that happens, I want to ask the question, when you and the Bible disagree, who wins? 自分が持っている価値観や思っていることに合わないかもしれません。その時にですね、こう考えてほしいんです。So as Christians, we submit every part of our lives to the authority of God's Word. 聖書の教えは自分が納得いかないと思った時には反対することによって自分の益になるのでしょうか。And so only by submitting ourselves to God's good design can we find true freedom and joy. はい、ならないですよね。神様のデザインに従うことだけによって、私たちが本当の自由と喜びを手に入れることができます。We're going to be dividing our time today between two parts. 今日のトピックは2つに分かれるんですけども、In part one, we're going to ask, why did God create marriage? 1つ目は神様はなぜ結婚を作ったのか。We're going to see that marriage is not ultimately about us. 結婚は人間がポイントではないということです。And then in part two, we're going to ask, what does a biblical marriage look like? 2つ目は聖書的な結婚はどんな結婚なのか。And if you're single, there are important implications for you as well. はい、そして独身の方も大切なお知らせがありますからよく聞いててください。And then after each part, we're going to break into groups for discussion. その後グループに分けてディスカッションしたいと思います。Also, I want to recommend a couple books. あとなんかおすすめの本もあります。They were really helpful to me. 私には本当に勉強には、なりました。The first one, unfortunately, is only in English. 最初の1冊目は残念ですが英語だけですね。But I'll be sharing stuff from this book. でも今日は、この本からちょっと、シェアします。It's called Catching Foxes. Catching Foxes っていう。And then the next one, we actually have some copies in the back of the room for 1,000 yen. あと後ろにはですね、この本の、日本語版は、置いてあります。1000円で。It's called The Meaning of Marriage. 結婚の意味。It's by Tim Keller. It's fantastic. ティム・ケラーという、牧師が書きました。So I can urge you to consider reading this. めちゃくちゃいいです。Okay, so let's dive in. さて始めましょう。Okay, why did God create marriage? 神様が結婚を作った理由とは何なんでしょう？ Well, before we can answer that question, we actually need to step back and ask ourselves a bigger question. その前にはですね、存在するものをすべて神様が作った理由について考えないといけないんですよね。What is the reason for everything that God created? はい、すべて作った理由とは何なんでしょう？ To understand marriage, we need to understand why God created the world and everything in it. 何もかもが存在する理由とは、神様の栄光について考えないといけないんですよね。And the Bible gives us an answer to this question. 聖書が教えてくれます。It says, for by him all things were created in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers or authorities, all things were created through him and for him. なぜなら天と地にあるすべてのものは見えるものも見えないものも、王座であれ、主権であれ、支配であれ、権威であれ、御子にあって作られたからです。万物は御子によって作られ、御子のために作られました。Yeah, so the reason for the entire universe is to display the glory of God. 何もかもが、存在する理由とは、神様の栄光を表すためであります。Here's how creation is described in the Psalms. 詩篇にはそのことについてはこう書いてあります。We see the next slide.
The heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims his handiwork. 天は神の栄光を語り継げ、大空は御手の技を告ぎ知らせる。But it's not just the world that was created for his glory. しかも神様の栄光を表すの世界だけでなく、We are also created for God's glory. 人間である私たちもそのために作られたんです。God makes this explicit. 神様が分かりやすくしてくれます。He says this, Bring my sons from afar and my daughters from the end of the earth, everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. 私の息子たちを遠くから来させ、遠くから間違ってるかな、遠くから、来させ、娘たちを、地の果てから来させよう。私の名で呼ばれるすべてのものは私の栄光のために私がこれを創造した。これを、形作り、またこれを作った。So the purpose for our whole existence then is to glorify God. 人間が存在する理由は神様に栄光を表すためです。That's why Paul writes this. だからパウロがこう書きます。He says, So whether you eat or drink, whatever you do, do it all to the glory of God. こういうわけであなた方は食べるにも飲むにも何をするにもすべて神の栄光を表すためにしなさい。See, God created us so that we could live every moment of our lives enjoying His good gifts and displaying His greatness to the world. 神様の偉大さを表し、上から天から下ってきた、いい贈り物をいただき、人生の一秒一秒を楽しめるために私たちを作ってくれました。Food, drinks, friendships, 食べ物、飲み物、人間関係、 hobbies, jobs, or free time. 趣味、仕事、暇。None of these are solely for our own benefit. このすべては自己満足のためにできたのではないです。And then this is also true then of marriage. 結婚もそうです。Marriage is actually a means for us to enjoy and serve Christ. It's not a means to just fulfill all of our own desires. 自己満足ではなく、イエスに満足し、イエスを愛するためです。So how does marriage bring God glory then? さて、結婚はどのように神様に栄光を表せるのでしょうか。Well, let's look together at the very first marriage in the Bible. 世界歴初の結婚を見てみましょう。The very first book in your Bible is Genesis, and it tells us the story of creation. 聖書の最初の本は、創世記です。God created everything by speaking. 神様は話すことによって全てを作られました。Each time God commands something to appear, and then it happens, and then we see this phrase, and God saw that it was good. 神様が何かの存在を命じると、そのものが実現されました。But then the pattern changes. そして必ず神は、見てよしとされた。でもその後、少し表現が変わります。It says, Then God said, Let us make man in our image, after our likeness. さあ、人は我々の形として我々の似姿を作ろう。See, unlike the rest of creation, we see that mankind is created and formed in the image of God. 他の創造物とは、被造物とは別に、人間だけが、神の形に作られました。So just like a king erects statues of himself all over a kingdom, we are like living statues that represent God. 王様が自分の彫像を立て、国民に見てもらうためと同じように、神様もこの世にある御国に、住む私たちを彫像のようにしてくださいました。Notice also that God says this in our image. 我々と言ってますよね。Here we've got this preview of the eternal relationship that it's called the Trinity. 永遠と今まで続いてきた三位一体のことを、差し伸べています。See, the Trinity is this description of the three persons in one God. 三位一体というのは、唯一の神を表す三つの人格のことです。The Father, the Son, and the Holy Spirit. 父、子、聖霊のことです。That sounds confusing, that's okay. はい、と言ってもよくわからないですよね。Here's what I want to focus on. そんなことより神様が、今日は、このことに焦点を当てたいと思います。God has always existed as a loving, self-sacrificing relationship. 神様が初めからずっと愛し合う、自己犠牲し合う関係にあったということです。And in this relationship, there are distinct roles. その関係には3つの役割があって、There's also authority and submission. 主権や、
委ね合いもあります。And God created man to display this aspect of his character. 神様ご自身の人格を表すために、私たちにもその役割をくださいました。So we've had this pattern of it is good, and then God looks at the first man, Adam, and he says this. 神様が一番最初の人間のアダムを見てこう言いました。He says, It is not good that the man should be alone. I will make a helper suitable for him. 人が一人でいるのは良くない。私は人のためにふさわしい助け手を作ろう。Whoa, we broke the pattern. あれ今度は良しとされないの？なんで？ Not good. 良くないって？ So why is it not good? それはなぜでしょう？ Is God worried that Adam is just going to be lonely? 寂しくなるから？ No, God doesn't create a woman to solve man's いや、 loneliness. そうではない。男の寂しさを癒すために女は作られていない。He doesn't create woman so that Adam can have somebody to help him and give him a little bit more free time. 男がもっと自由に遊べるためにでもない。So why then is it not good? ではなぜ良しとされないの？ Well, Adam is just one person. 男は、アダムはただ一人なんです。He can't display the loving, self-sacrificing, relational character of God. 男は、アダムは、神様の愛する犠牲し合う関係を持つ本質を一人じゃ表せないからです。So God designed woman to be this counterpart to man. 男に対して女は作られ、He needs a co-laborer who has the same nature but is at the same time different. 男と共に働いてくれる神の別のパートナーが神の本質を表す別のパートナーが必要でした。So God caused Adam to sleep and he took a rib from Adam's side. なので神様はアダムを眠らせ、肋骨をアダムから取って、And from that rib he formed the first woman, Eve. その肋骨から、女を作ったのです。See, even at the very beginning, man sacrifices himself. He symbolically dies for his bride to be. 初めからも、男は自分の一部を犠牲にし、妻のために比喩的に死にます。And then even though Eve is created as a helper for Adam, she's created by a bone from his side. She's his equal. エヴァは、アダムの助け手として作られたのですが、アダムの、肋骨から来たのだから、アダムより、低い存在じゃなくて、平等です。Yeah, she wasn't created from something beneath him. She's beside him. はい。So then Adam wakes up, he sees Eve, and he bursts into poetry. そしてアダムが起きます。エヴァを見て詩を作って語ります。He says, This at last is bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. これこそついに私の骨からの骨、私の肉からの肉、これを女と名付けよう。男から取られたのだから。Then the Bible gives us this beautiful image of marriage. なんて麗しいことです。It says, Therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. And the man and his wife were both naked and were not ashamed. 聖書が結婚についてこう語ります。それゆえ、男は父と母を離れ、その妻と結ばれ、二人は一体となるのである。その時、人とその妻は二人とも裸であったが、恥ずかしいとは思わなかった。What a beautiful picture. なんて麗しいことなんです。Man dedicates himself to his wife. 夫が妻に仕え、They're inseparably united. 互いに強く結び合います。They're fully exposed. 二人とも裸で露出されています。There's nothing to hide from each other. 隠れないじゃないですか。They have no shame. しかも恥ずかしくない。They're fully known and they're fully loved. 完全に知られていて完全に愛されている。A man sacrifices himself. 男は自分を犠牲にし、He symbolically dies so that his wife can have life. 妻が生きるために比喩的に死にます。He rises again to adore his beautiful bride. そして男はもう一度眠った状態から起きて、They become inseparably united as one flesh. 美しい、妻を迎えて、肉体的にも一体となり、And they're fully known and fully loved. 完全に知られていて完全に愛されている。Do you see the glory of God in this marriage? 結婚にある神様の栄光はこれで分かりましたか？ The book of Ephesians, the Apostle Paul explains marriage this way. エペソの手紙にはパウロが結婚にある、
結婚についてこう説明します。It says, Therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. This mystery is profound, and I am saying that it refers to Christ and the church. それゆえ男は父と母を離れ、その妻と結ばれ、二人は一体となるのである。この奥義は偉大です。私は、キリストと教会を指して言っているのです。See, just as Adam sacrificed his body for Eve, Jesus sacrificed his body on the cross for us. アダムが自分の体を、エヴァのために犠牲したと同じように、イエスが十字架で私たちのためにご自身の体を犠牲にしてくれました。Jesus died so that we could receive eternal life. はい。私たちが永遠の命をいただけるためにイエスは死にました。Jesus rose from the dead and washed us clean of our sins. 死んでよみがえって私たちの罪が洗い清められました。And now we're inseparably united with him in one spirit. 一つの聖霊によって、私たちがイエスと、永遠に結ばれ、See, in Jesus we're fully known and fully loved. 完全に知られていて完全に愛されている。But the image doesn't stop there. こういう描写はまだまだありますよ。After creating Eve, God officiates the very first wedding ceremony. エヴァの創造の後に神様が一番最初の結婚式を行います。It says, And God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply and fill the earth. 神は彼らを祝福された。神は彼らに合わせられた。埋めよ、増えよ、地に満ちよ。And then after Jesus' resurrection, how does he commission his followers? Oh, sorry, I skipped. God commissions Adam and Eve, make more image bearers. 神様はアダムとエブに命令を与えました。He says, Fill the earth with people to proclaim my glory. 神様の似姿を持つものを埋めようと。Expand the knowledge of my kingdom on the earth. 神の栄光を表すものを増えようと。Now the question. After Jesus' resurrection, how does he commission his followers? イエスの復活の後に弟子たちにどう命じましたか？ He says, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. ですからあなた方は行ってあらゆる国の人々を弟子としなさい。父、子、聖霊の名において彼らにバプテスマを授け、私があなた方にすべてのことを守るように教えなさい。See, God gave Adam and Eve a physical commission. 神様はアダムとエヴァに与えられたのは肉体的な命令でした。He says, Be fruitful, multiply, and fill the earth. はい、埋めよ、増えよ、地を従わせよと。And Jesus gives his disciples a spiritual commission. しかし弟子たちに与えられたのは霊的な命令です。Baptize, teach and make disciples. 洗礼を、施せよ、教えよ。Go into all the nations. すべての国民を弟子とせよと。See, marriage is not primarily about us. 結婚の主な目的というのは私たちを幸せにするためではないんです。The purpose of marriage has always been to display this beauty of the gospel. 結婚は一番最初から福音の麗しさを描写するためにありました。And we display it to the whole world. 神様はご自身の栄光のために、この世界に、見せるためでした。So God created marriage for his glory. 神様はご自身の栄光のために結婚を創造しました。Okay, so I'm going to pause there and let's take a few minutes to discuss this together. 一旦、ここで止まって、ディスカッションしたいと思います。Let's get into groups of about 3 or 4 people. じゃあ3、4人ぐらいのグループに分けて話しましょう。We're going to answer 2 questions together. 2つの質問に、グループで答えます。So the first question is, what are some ways that the Bible's view of marriage differs from the world's view? 一つ目は聖書の結婚観と、世の結婚観はどのような形で異なっているのでしょうか。Do we have that slide? Oh, there we go. Okay. And then the second question is, how can a Christian marriage display God's glory to an unbelieving world? 2つ目はクリスチャンの結婚は信仰のないこの世に対してどのように神様の栄光を示すことができるのでしょうか。Okay, let's take about 10 minutes or so and break into groups and discuss. じゃあ10分ぐらいでこの2つを答えましょう。From your groups, is there maybe 1 or 2 groups that can give us an answer they come up with? What about for the first question? Is there a group that had an answer that was helpful?
What are some ways that the Bible's view of marriage differs from the world's view? じゃあ一番に、その答えれた、グループってありますか？なんかこれ面白かったなとかそういうの。Yeah, that's helpful. その聖書の結婚観っていうのはやはり、父と母と離れ、その一体になる、ことがそのポイントでやはり、この世と違っててだいたいこの世の結婚観って想像したらその一人が一人と一緒に住んでる感じでまだそれぞれの価値観とかそれぞれのなんか生活をただ共に送ってるだけでいろんな意味でその一体になるようななんていうかなその感じは薄いっていうか少ない。Okay, what about for that second question? How can a Christian marriage display God's glory to an unbelieving world? クリスチャンの結婚は、信仰のないこの世に対してどのように、神様の栄光を示すことができるのでしょうか？ So essentially that a wife is a gift from God. Yeah. So a wife is a gift from God, and vice versa. Yeah. And that is a way that you can display God's glory. Yeah, that's good. That's good. That's great to affirm. いいですね。Thank you all. ありがとうございます。All right, well, I want to begin this next session by reading a quote from the biblical counselor John Henderson. He's the one that wrote that first book I showed you. 一番最初に、見せた本、を書いたジョン・ヘンダーソンという牧師の言葉をまず皆さんにシェアしたいと思います。It says, all that God creates belongs to him. He invented marriage and gave it to mankind as a gift. He owns it, governs it, and determines how and for what purpose it is to function. The extent to which we believe and find delight in this truth will greatly influence the way we treat our marriage and our mates. 神様の被造物すべては神様のものです。結婚は神様が生み出され、人類に贈り物として与えました。結婚は、神様のもの、神様が司るもの、そして結婚が、どう機能するかも神様がお決めになります。この真実を、私たちがどこまで信じ、喜ぶかが、自分の結婚の扱い方や配偶者への、接し方に大きく影響を与えるのです。It's not our job to decide what our role is as a husband or a wife. 夫と、妻の役割を決めるのは私たちの仕事じゃないんです。God has actually already assigned that to us. 神様はもう決めて教えてくれているんです。Wives are called to sacrificial submission. Let's get down a couple. Okay. 妻の役割は、犠牲的な従順です。And husbands are called to sacrificial leadership. 夫の役割は、犠牲的なリーダーシップです。So one of the clearest passages of scripture on this topic is Ephesians 5. エピソード5章がそれを明らかにしてくれます。Let's look at that together. 一緒に見ましょう。It says, Wives, submit to your own husbands as to the Lord, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body, and is himself its Savior. Now as the church submits to Christ, so also wives should submit in everything to their husbands. 妻たちよ、主に、従うように自分の夫に従いなさい。キリストが教会の頭であり、ご自分がその体の救い主であるように、夫は妻の頭なのです。教会がキリストに従うように、妻もすべてにおいて夫に従いなさい。Okay, so before I go on, I want to pause and recognize something. ここでちょっと一旦話しましょう。Throughout history, men have used this verse as an excuse to treat women in horrific and evil ways. 歴史上で、男性は、よくこの聖句を利用して女性にさまざまなひどいことをしてきました。And there is no excuse for that type of sin. そういうことは見逃したらダメ、大した罪ですよね。So while we saw that a difference in roles existed already from the beginning of creation,
When sin entered the world, it brought brokenness into our relationships. 創造の始まりには、男と女の役割は違いましたが、罪がこの世に入ってきた時から人間関係を汚したんです。Bring your mic up a little bit. There you go. Yeah, there you go. God warned Eve, he said, as a result of your sin, your desire is going to be for your husband, and he shall rule over you. 神様がエヴァにこう忠告しました。それでもなお、あなたは夫を、したい。彼はあなたを治めるであろう。See, sin takes the beauty of this sacrificial leadership and sacrificial submission, and it breaks it. 犠牲的なリーダーシップと従順さ、麗しさは、罪に汚されます。Women can resent authority in their marriage. 結婚における、夫の権力は妻に嫌がられ、and then men abuse their authority, and they start acting like little dictators rather than as servant leaders. 夫はその権力を悪用し、不公平な支配者のようになります。So let's continue and look at these roles. 続いて話しましょう。The role that God gives to wives and calls them to is sacrificial submission. 妻の役割は犠牲的な従順です。And Paul calls on wives, he said, submit to your own husbands as to the Lord. 主に仕えるように自分の夫に仕えなさい。But I want to be clear about what submission is not. 従順の定義をちゃんとしましょう。First, wives are never commanded to submit to evil. まず悪に従順することは一切ありません。Jesus would never ask the church to think, feel, or act sinfully. イエス様は教会に罪を起こさせないでしょう。In fact, if submission to Jesus and submission to your husband ever conflicts, you're commanded to submit to Jesus. しかも、イエスに従順するか、夫に従順するかとなったら、先に、もちろんイエスに従順しなければなりません。A husband should never ask his wife to watch pornography together. 一緒にポルノを見ようよとか。Or cover up his sin from church leaders. 俺の罪を、教会のリーダーに言うなよとか。Or go buy alcohol so that he can get drunk. 酔っ払いたいからお酒買ってくれとか。Okay, so submission is also not in という発言は、夫の口からものではない。Yeah. Submission is also not enduring abuse. 従順さとは虐待されても続くものでもない。It is never okay for a husband to oppress his wife emotionally, physically, sexually, spiritually, or financially. 夫がする、感情的、肉体的、性的、霊的、経済的な虐待はダメです。If your husband demeans you, if he intimidates you physically, or if he coerces you into sexual acts that make you uncomfortable, if he restricts your finances or uses scripture as a weapon, that is not leadership. あなたが、夫に見下されたり、脅されたり、やりたくない性的行為されたり、お金を粗暴されたり、聖書をもとに武器とされたり、そんなのは、いいリーダーではないですからね。That's abuse. それは虐待です。So if that's happening in your marriage, please tell Kevin or Zane or myself. それ私かもってもし今感じたんだったら、ケビン、ゼイン、ケルシーと話してください。私たちが手伝いますから。Yeah, we can help you. Okay, and then finally, submission is not universal. そして最後に、夫に従順するからといって、もちろんすべての、男に従順しなければならないわけではありません。Women are nowhere commanded to submit to all men. 男より低い立場を持っている、とかではないです。You're not inferior. そんなことではないです。Just like men, you are created in the image of God. 男と同じように、神の似姿に作られました。This type of sacrificial submission that we're talking about is explicitly limited to the relationship between a loving husband and wife. 今日している話は、あくまで、その今日の従順の話は、あくまで結婚内の話です。Okay, so that's what submission is not. 従順ということを、ちゃんと定義できましたか？ So what does Paul mean then when he says, now as the church submits to Christ, so also wives should submit
in everything to their husbands. さて、パウロが言ったように、教会がキリストに従うように、妻もすべてにおいて夫に従いなさいというのは、I believe that he's saying that wives we should view their attitudes and thoughts and actions as an expression of your love for Christ. これは、夫のすべての心構え、考え、行動はキリストへの愛の表現だと、妻が思うべきではないかと、そういうことを示していると思います。So biblical submission is voluntarily and joyfully showing honor to your husband's leadership. 聖書的な従順とは、夫のリーダーシップに喜んで敬うことです。It's empowering him rather than fighting for control. 自分もたまにリードするんじゃなくて、サポート役になって夫を励ますことです。Biblical submission is also encouraging your husband's fruitfulness by the power of the Holy Spirit. そうですね。聖霊の力によって実が与えられる期待をして、その夫に実が与えられる期待をして夫を励ますのも、聖書的な従順です。It's co-laboring with him to glorify God and to build up the church. 一緒に共に働くことも、聖書的な従順です。And then biblical submission is speaking the truth in love when your husband fails rather than criticizing. 彼の、夫が失敗するときに彼を責めるのではなく、愛を持って事実を語って、彼の成長を期待して許してあげたい心で、彼の罪を優しく伝えるのも聖書的な従順です。It's gently pointing out sin with this eagerness to forgive and see him grow in Christ-likeness. はい、さっき言いました。Okay. すいません。Biblical submission is also refusing to ever threaten with divorce. 離婚することを、脅さないのも聖書的な従順です。Divorce proclaims this false gospel. 離婚は偽の福音です。It says that if things don't work well with Christ, you can go somewhere else. 例えば、イエス様とうまくいかなかったら別の宗教に入ればいいということです。Now, I want to name that God does allow for a divorce when the marriage is just seriously violated through adultery, abuse, or abandonment. ただですね、姦淫、虐待、その放棄の場合は神様は離婚を許します。And then, while separation is allowed, divorce is actually never commanded. また離れることは許されているとはいえども、離婚することは命じられていない。In fact, when possible, we ought to seek true repentance from sin that leads to a change of heart and action. できる限り、悔い改めて互いを許し合うことが心の変化と和解につながります。And then be reconciled. 和解につながります。The marriage is a display of Christ's relationship with his bride, the church. 結婚は教会である花嫁とキリストの関係を描写しています。So wives are called to submit to their husbands as the church submits to Christ. 妻は教会がキリストに仕えるように、夫に仕えるように命じられています。But in a marriage, it's not just wives that are submitting. しかし結婚は妻だけが従順するばかりではありません。Husbands, you are also called to submit to Christ as Christ himself submits to God. 夫は、キリストが父なる神に従ったほど、犠牲して妻をリードするように命じられています。Husbands, we are called to sacrificial leadership. 夫の皆さん、よく聞いてください。この犠牲的なリーダーシップに召されています。Let's read what Paul has to say to husbands. 次のようにパウロが書きました。Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her, that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of the water with the word, so that he might present the church to himself in splendor, without spot or wrinkle or any such thing, that she might be holy and without blemish. 夫たちよ、キリストが教会を愛し、教会のために自分を捧げられたように、あなた方も妻を愛しなさい。キリストがそうされたのは御言葉により、水の洗いをもって、教会を清めて聖なるものとするためであり、ご自分でシミやシワや、そのようなものが何一つない聖なるもの、傷のないものとなった栄光の教会をご自分の前に立たせるためです。The role that God calls husbands to is sacrificial leadership. 神様が夫に命じる役割は、
犠牲的なリーダーシップです。The Bible also calls this headship. 聖書は頭という言葉を使っています。Paul begins by commanding husbands this way. He says, "Love your wives." パウロはまず妻を愛しなさいと言っています。Husbands, your marriage is not about you. 夫の皆さん、あなたの結婚は自分の言いなりに存在するものではありません。When a husband uses his authority to get his way or to secure his own comfort, he does not love his wife. 自分の権力を自分のために使って、自分の妻を愛せていないことになるんです。He loves himself. 自己満足になってしまうんです。So God knows men's sinful tendency to rule over their wives, and He's really serious about protecting his daughters. 夫がその権力を悪用に使う傾向を神様は知っているから、ご自身の娘を真剣に守っています。Let's look at how Peter commands men to love their wives. ペトロの言葉をよく見ましょう。It says, "Likewise, husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered." 同じように夫たちよ、妻が自分より弱い器であることを理解して妻と共に暮らしなさい。また命の恵みを、共に受け継ぐものとして尊敬しなさい。そうすればあなた方の祈りは妨げられません。See, husbands, loving your wife means living with her in an understanding way. 知識に従ってですよ。It's understanding her thoughts and her feelings. 彼女がシェアしたいこととか気持ちを喜んで聞くことも。It's seeking to fully know her and fully love her. 彼女を完全に知り、完全に愛することです。Loving your wife means showing honor to her. 妻を尊ぶことも愛です。Do you treat your wife as more important than yourself? 自分より妻を大事にしますか？ Or do you just demand respect and approval? それとも自分のわがままを無理やり手に入れますか？ Also, loving your wife means honoring her weakness. 妻は自分より弱い器であることを認めるのも愛です。Here's what I mean by that. Your wife is weaker in two ways. はい、2つの意味で、妻はあなたより弱いんです。First, women are just generally smaller than men physically. はい、まず肉体的に女は大体男より小さいです。So do you use your size and your strength to encourage your wife and make her feel protected, or do you use it to intimidate her? じゃあ自分の大きさを脅すために利用するのか、守るために利用するのか。And then second, even though your wife is your equal, she is voluntarily taking on a role of sacrificial submission. また妻は自分と同じ立場であるけれど、自分の意思で犠牲的に従順してくれています。She's not your servant. 彼女はしもべじゃなくて、She is an heir with you. 共に御国をいただく人なんです。So, do you care for her and take care of her, or do you take advantage of that submission? 彼女の面倒をちゃんと見ていますか？それとも、しもべ扱い、していますか？ And finally, you should notice that this command actually comes with a threat. そして最後にこの命令と同時に忠告があります。It says, so that your prayers may not be hindered. そうすればあなた方の祈りは妨げられません。Men, that should be humbling and terrifying. ちょっと怖いですね。As one author described it, it's like God saying, husbands, if you refuse to honor your wife, I will refuse to honor you. ある作家が次のように言いました。神様がこう言ってるように聞こえますよ。夫たち、あなた方が妻を敬わないのなら、私もあなたを敬わない。あなた方が妻を無視したら、私もあなたを無視します。Yeah, if you ignore your wife, I'm going to ignore you. Husbands, if you've been failing to honor your wives, repent. ここにいる、夫たち、あなた方がは、妻を敬っていないのなら、今、悔い改めなさい。Here's what that looks like. Apologize to your wife. このようになりますよ。妻に謝りなさい。Cry out to God for forgiveness. 神様の許しを認めて叫びなさい。And then ask other Christian brothers for help. クリスチャン同士の兄弟に助けてもらいなさい。This is serious. ものすごく深刻なことなんですから。Okay, let's return to Ephesians. では、エピソードへの手紙に戻りましょう。